Bernard Ver, napintas ti relasyon ti konseho iti iliti pagudpud ken opisina iti ehekutibo. Apo nagpintasan mga ito talaga nga detat napintas. Napintas alinangen ken relasyon iti biyang iti konseho iti iliti pagudpud ken opisina iti ehekutibo. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Napintas ti langin-langin dagiti miyembro ti konseho ti pagudpud karama na pa iti opisina ti mayor. Sigon kini Konsehal Rajiv Cholo Benemerito, alisto dagiti gakat amay pasa iti kalikagom ken pagimbagan iti ili ti pagudpud kumpara iti naglabas nga administrasyon. Isu ti gapuna nga dadu ti maarami da proyekto may lipas iti kalikagom ti administrasyon ni Mayor Rafael Ralph Benemerito. Was in Committee on Finance. Kumusta mo ti Anayas ti Sangguniang Bayan Tatay Joyce? Okay, sir, di ko na aktiting nonos met, napintas met yung langin-langin ni di Sangguniang Bayan. We all support DJ programs ni Apo Mayor. Iso nga napintas ako iti Sangguniang Bayan ito. Dagitay ko yung kontra na pagsaya atang ti masawa. Paidasar ako konsehal. One day have said to us naman po na they will support the administration, so that's a good thing to hear about from them. Committee on Laws and Committee on Finance. Iti nasaya at relasyon dagiti agpampanday linteg ken kasapa iti opisina ti mayor ket mangipakita laeng ti alisto a panagduras kadagiti orgundaway iti ili ti pagudpud Ilocos Norte. Damag manipod iti Sangguniang Bayan iti pagudpud para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN. IFM News.